Is tá leabhar se faoi bochail beag Jans fearbeg pleisteach go nollag agus héis cúpla lá Jan amach gur spás éirín atá agus tá spás éirín an seafáideach agus bíonn sé agónaí méiseáil agus Tuairisc.ie. Thainn leabharlumm mar smálam sa scéalta cineál seafáideach agus ní dhéanann siad mar an céile agus sin an sort scéal is smálam. Agus cé an rud is áir faoin leabhar seo cén scéalaí is smó tháinig le? Thainn an píosalum nar hit sé a tála agus bháil bhíonn cumán sa siútar titim síos agus bháil an cumán an sliútar san air agus fuair sé cúlas. Bhfuil se go mo chu cóirde marall smáilm scéalta seafáideacha agus nach ndéanann éon ciall choideamh mar sin an sort cineál rudaí bhíonn siad léamh. Thuairíonn seachaireacht go leabhar se mar is cineál leabhar seafáideacha a bhí ann agus bhí sé fós thaine sé amach. Bhí cúpla píosa nar thainelum agus sin fáidir an seachaireacht go.